Starts off with a silence, a growing need for sound. Ar ôl astudio llenyddiaeth Saesneg yng Nghaergrawnt, byw yn Llundain a Brighton, dychwelodd y cerddor Georgia Ruth i Gymru. Mae erbyn hyn yn cyflwyno rhaglen ar Ec2 Radio Cymru ac mae ar fi'n rhyddhau halbwm gynta, Week of Pines, ar label Gwymon. Mis i am baned efo Georgia i'w holi am yr albwm a'i thaith yn ôl i Gymru. Georgia, llongyfarchiadau mor iawn ar dy albwm gyntaf di, dwi wrth y modd, ond pa mor falch wyt ti o'r casgliad newydd? Gen I jyst fatha'r angrediniaeth yma, dwi ddim cweit yn credu bod fi wedi llwyddo i wneud o, cos nath o gymryd gymaint o amser i gyrraedd y pwynt yma, a dwi jyst mor hapus. Wel, yn y 6 mlynedd diwethaf yma, ti wedi rhyddhau cwpl o EPs, ond ydy'r albwm yn adlewyrchiad teg o lle ti wedi cyrraedd yn gerddorol, os ti'n dweud? Yndi mae o, a dwi'n meddwl am y peth, a dwi mor falch bod fi wedi aros. Cos ar y pryd, dros y 6 mlynedd diwethaf, dwi wedi bod yn meddwl, mae rhaid fi wneud albwm, mae rhaid fi recordio rhywbeth llawn a chyflawn rwan, ond dwi'n meddwl o'n i'n barod. A dwi'n mor hapus efo sut mae'n swnio, dwi'n meddwl bod o'n gallu adlewyrchu beth dwi'n neud. A thema'r albwm, mae dychwelyd, y teimlad ma o ddychwelyd yn eitha amlwg yn dydi? Mae wrth wraidd yr holl beth, yndi. Cys dwi yn meddwl, son i heb dychwelyd i Gymru cwbl o flynyddoedd yn ôl i fyw, dwi ddim yn gwybod os fyson i wedi gwneud albwm. Achos ar un pwynt, o'n i ar fi'n rhoi'r ffidil yn to neu'r delyn yn to, o'n i'n teimlo'n bach yn argoll i wedi gwir yn Llundain a Brighton. Oedd yn hunaniaeth i'n bach yn blurry. A dwi'n cofio meddwl, mae rhaid fydd yn ôl, a nes i. Pa mae Week of Pines ydy'r sengl a pa mae honna hefyd sy'n cael teitl yr albwm, a honna ydy'r gang gyntaf hefyd, ynddo? Ie. Oedd o just y can hapus cyntaf rioed i fi sgwennu. Nes i sgwennu hi a meddwl, ac o'n i'n meddwl, reit, mae rhaid fi adeiladu'r albwm o gwmpas hon. A'r fideo anhygol ma, gan Ewan Jones Morris, esbonio'r cefndir. Oedd o, dwi'n meddwl, cwbl o flynyddoedd yn ôl di prynu bocs llawn slides o Bessemer Road Market, un o'r marchnad oedd yma yng Nghaerdydd. A nath o fynd i sbio drwy'r slides ma, dwi'n meddwl nath o drwy tua 1000 o slides, a dewis 552. Dwi'n meddwl mae dyna rhif. Mae gen ti adar, mae gen ti tai, mae gen ti deuluoedd yn mynd yn hynach, yr un teulu. A wedyn, i just neud y fideo yma, a o'n i'n gallu, dwi'n mor hapus efo i. Mae Week of Pines wedi cael llawer o sylw ar y cyfryngau Prydeinig. Mi enillodd gystadleuaeth y Rebel Playlist yn ddiweddar ar sioe radio Steve LeMac ar 6 Music. Ond dydy hi ddim yn albwm uniaith Saesneg. Nes i tyfu fyny yn gwbl ddwyieithog, cael y magu mewn cartre di-Gymraeg, ond wedyn mynd i ysgol Gymraeg. So dwi wastad yn gweld yn hyn yn hollol hafal. A dwi wedi mwynhau'r ddeuoliaeth yna, dwi wedi mwynhau cael y ddau ochr yma i hunaniaeth i, ti'n gwybod, so oedd rhaid yr albwm bod yn ddwyieithog i fi, achos fysa wedi bod yn driw i fi, tas ein uniaeth Saesneg fysa hynna wedi adlewyrchu fi, a tas ein uniaeth Gymraeg, dwi'n meddwl fysa hynna wedi adlewyrchu fi chwaith. Dys yn ôl ar ôl amser, agolion byw yn gwegu anan fy nghôl. Dwi'n teimlo bod geiriau hallt yn cyfleu thema'r albwm, des yn ôl ar ôl amser. Mae gen ti, ac ar fy nhafod mae gweddillion, hen benillion fi'n gwrthod cadw draw. Ond pam o ti methu cadw draw, Georgia? Dwi'n gwybod, mae gen i rhyw deimlad, mae gen i theori. Os ti rhywun sydd wedi cael dy eni yng Nghymru, mae yna rhyw gryfanga, maen nhw yn mynd i dilysgo di nôl, a dwi'n mor falch bod nhw wedi. Ac y teimlad ma o hiraeth te, mae yna deimlad o hapusrwydd yn perthyn i'r albwm. Oes, dwi'n meddwl, mae lot o bobl yn clywed yng Nghaerddoriaeth a maen nhw'n meddwl, god, mae'n depresif, a mond yn sgwennu'r pethau melancholy a hiraethus a thrist. Prif sbartyn yr albwm oedd teimlad o just pleser a hapusrwydd i fod nôl.
A dwi'n mor falch bod hwnna wedi dod drosodd achos dyna ni'n gobeithio. Fes y pobl yn clywed, i wedi gwir. Felly mae'r album allan ganol mis Mai. Yndi. Dwi'n gwybod bod ti wedi dweud bod wedi cymryd blynyddoedd lawer i ti ryddhau'r album, ond mae rai mi ofyn, i ba gyfeiriad wyt ti'n mynd i fynd nesaf? Ti'n gwybod ti wedi dechrau meddwl? Disco Europop. Na, dwi'n mynd gwybod. Allai mynd na i dychmygu, achos nath hon sefyr dani fi mewn ffordd o'n i ddim yn disgwyl i'r album swndio fel yma. So, dew o wir. Dew o wir. Dwi'n mynd gwybod. Wel, mae'r album yma'n swnio'n anhygoel o fendigedig, felly pob lwc i ti. Diolch yn fawr.